Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the death door. Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Heddiw byddai'n chwarae Disney's Aladdin ar Mega Drive. Wei, diolch. Diolch Lei Wales am ail dan ysgrifio. Mae hwnna'n amazing. Diolch yn fawr. Dwi'n mynd i... Ges I neges gan Emrys dweud sut o'n i'n chwarae ar practice. So, mae hwnna bach o confession I ddechrau'r stream. Ddoe, o'n I wedi dechrau wneud y rediad yna ar practice. Dyna pam falle oedd e bach yn hawdd. A heddiw, fi'n barod trio wneud e ar normal. So, sorry pawb. Oh, well. Ydy'r sain a fideo a popeth yn swnio'n okay? Os chi'n gallu gael fi gwybod le? Wales? Bydd hwnna'n wych. Yeah, na I just dechrau nawr. So, na I mynd mewn I options. Wel, mae'r difficulty, mae'n dweud... mae'n dda, great. Normal... Difficult neu practice. So, normal, fi'n mynd I mynd ar heddiw. Oh, sorry. Ond yeah, basically, fi a Emrys gyda peth lle ni'n kind of yn gwylio mas o'n I am ni'n trio gorffen yr un gemau o fewn 6 mis. Fi wedi llwyddo I gorffen Alex Kidd. A nawr fi wedi symud ymlaen y Mega Drive. Aladdin. Sorry, Disney's Aladdin ar y Mega Drive. So, os fi'n skipio trwy'r bits lle mae text, achos, yeah, trio wneud hwn o fewn awr. Ready? So literally, na I ddweud fod o'n i'n cyrraedd defnyddio ddoi fel ymarfer. Ond, credit, iawn. Can I weld beth yw, os dwi'n gallu llwyddo mor dda ar y lefel yma. Come on. I'm barod am y her anyway.
y rubbish am y pêl-droed neithiwr. Y cardyn coch yna yn ridiculous. It just fel instinct I amddiffyn dy hun. Os oedd y pêl mor agos i'w... Oedd rhywun yn seithi pêl right at wyneb ti yn galed iawn. Fe'n anodd I ddim rhoi eich dwylo fyny. Ie, oedd hwnna'n hallt iawn. Ond lwcus bod e'n gêm cyfeillgar a pawb yn cymharu fe gyda y gêm yn erbyn Sweden cyn y Euros diwetha. So, gobeithio bydd nhw'n neud catstal os nad yn well. Os bydd nhw'n cyrraedd y semi-final Euros, oh my god, bydd hwnna'n amazing. Achos, ath Portugal ymlaen I ennill y holl beth, so ti methu cwyno am colli'r pencampwyr. Oops. Rinzalu. Oops. Yeah, ti'n cytuno le. Yeah. Ah! Damn. Fi di wneud hwnna yn naid yn o'r blaen. Dim trauma. Oh! Bywyd arall o fe, ready. Mae'r wish yn actually gadael chi cael continue arall. Di'n werth fel 3 bywyd, ond mae fe'n costio fwy. Fi. Ah, daro. Ah. Bron iawn. Soundtrack on nice. Dwi'n hapus, dwi wedi dod ar draws pobl sy'n streamo'n Cymraeg. Yeah, cool. Yeah, mae hwnna'n awesome. Wel, mae'n neis. Fi'n credu, be fi'n trio wneud ar ein Discord yw pawb sydd yn streamo'n Gymraeg I dweud wrthyn nhw I roi yn y chat fyna, tiwod, yn y channel Discord. Edrych ar y listiau Mickey fyna. Ie, I ni gyd gallu cefnogi'n gilydd a cael fwy o fe a cael y cymuned yna I dyfu. Achos dwi ddim, yn amlwg mae pobl yn meddwl am streamo. A os chi eisiau bod dwi angen gerddoriaeth yma yn y cefndir trwy'r amser. Ei, siwmai King Rhys. Ie, fi'n gwybod, mae cerddoriaeth Disney's Aladdin ar Mega Drive yn anhygoel a dwi wir yn enjoyo'r gêm yma. Ond o rhaid I fi cyfadde ar dechrau'r stream ddoe nes I rediad, neu ran rediad, nes I ddim gorffen achos o'n i'n teimlo bach yn wrong head. Ond o'n I ar fel y practice mode
yn lle normal. A fi ac Emrys Hobos sy'n stream o'n Gymraeg hefyd. Mae'r doi yn ni fi o gorffen yr un gemau o fewn yr un amser, o neu cyn ein gilydd. Ond target sydd 'da ni o 6 mis, a ni'n trio gorffen 6 gêm, ond gemau ddim really hawdd. O'n i'n bai bod chi'n rhoi nhw ar practice mode. Ond, you know, fi di llwyddo i wneud Alex Kidd. Dwi'n credu mae Emrys di wneud hwnna to. Ond fi ymlaen at Aladdin. Fi'n credu mae Mickey Mouse... Fi'n ei rhywbeth o... Dim Castle Illusions, Magical Quest. Mae... Mae'n cofio nawr, ond hwnna llon llaw o gemau. Wario's World? Wario's World? Wait a sec, gaf fi cael yr thing allan. Chi'n gwybod. Fi fi'n siarad am, fi jyst yn mumblo rubbish i chi. Here we go. Sorry pawb. Neud hwn yn gyflym. Fi danfon gwahoddiad i fi ble ma fe. Emrys. Rester retro, here we go. So, fi'n gallu ticio fe off y rester nawr. Yay. Okay, so, Alex Kidd Master System, done. X yn y box, diolch yn fawr. Aladdin ar y gweill, Jurassic Park 2 ar Super Nintendo, Magical Quest ar y Mickey Mouse ar Super Nintendo, a Wario Land ar y Game Boy. So, dyna yw'r 5. Na, 6. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Oh god, yeah, mae gyda ni un arall. Oh well, dyna'r 5 am nawr. O'n i ddim yn gallu cytuno ar y 6. Helo Emrys, o'n i jyst yn dweud rhaid i fi cyfadda i bawb bod es i ar practice mode ddoe a fi symud i normal. Broadcast is indicated this change time. Dal yn ymddangos i fi, oh my god, mae rhaid fi sorto hwnna mas. Achos does dim byd eiddfed am streams ni o gwbl. Oh my god, okay, gaf i wneud e nawr then, cos hwnna'n ridiculous. Dim un yn ni'n eiddfed ar rhan o'r stream team yma. Oh god, okay, here we go. So, os fi'n mynd i... Come on! Maen nhw jyst yn gweiddi come on at y fi nawr. Awe. So yeah. Yeah, so ni'n eiddfed. Right. So look, be mae'n dweud? Secure notifications. Dyna. Which? Na. Profile. Prime Gaming na. Channel and videos. Brand schedule. Featured content. Auto host. Hosting priority. Auto host. Pa bit ydi e mewn? God. Account settings, falle. Tina is like, come on. Notifications. Security and privacy. Block. Ble mae'r so... Onto. Dwi'n gwybod ble fi fod i ffeindio no? Light Stream Manager. Pensions? Na, create account.
O fe wedi ymddangos I mi erioed. Ddim digwydd I fi. Oh. Lle ti yw e, Emrys? Na, joking. Fe probably yn rhywbeth o ochr hwnna. Ond fi falch bod y gweddill ddim wedi cael y issue hwnna. Anyway, o'n i'n dweud Emrys, gen i'r boys yma. O'n i'n teimlo'n gwael. Ond ie, byddwn ni wedi mynd nôl yn ei, achos nes I wneud practice mode ddoe. O'n I kind of yn fel, fi'n great at the game yma, ond really, dylwn ni ddim bod yn chwarae gemau retro byth mewn practice. So, nes I gael fy hun lawr, teulu lawr, a... Who's Mehefin mode practice? Am reswm. Mehefin practice mode am reswm. A dwi wedi nawr gwybod beth sy'n digwydd, a fi wedi gwella chydig. Dyna cyfiawnhad bach, ond... Ie. Fi definitely ar normal nawr. Yes! Cael llygad I fi rili'n helpu fi gyda achos fi'n gallu clywed y patrwm. Dwi'n fel y 2 penny nudger, ddim nudger things, ond y things mewn arcades lle chi angen gwasgu'r bwtwm pan mae'r golau'n dod lan. Dyna'r unig peth. Ond ie, croeso King Rhys, mae hwnna'n cool bod ti di ymuno. Ie. So ie, os chi'n eitha newydd yn chwarae, fel o'n i'n dweud, byddwch chi'n gwybod jyst ddim byd eifed am ein streams. Felly, peidiwch â phoeni. Actually, chi'n guaranteed an-eifed rwydd. Dyna rhywbeth ni'n gallu dweud awr o calon. Anyway, Emrys, ti'n meddwl? Welys di'r diwedd Alex Kidd? Actually, fi'n credu bydd ti'n neud e tro nesaf hefyd, o ti mor agos. Ti o weithiau ti'n cael bach o drink gyda fe? Falle dyma y game gorffen Alex Kidd, mae rhaid I chi bod yn hollol sofor. Don't trio neud e cyn stream Worms I hen. Oh, fair play. Yeah, good. O, ma hwnna'n good, yeah. Fi'n credu gallu neud e. Yn awesome os ti'n gallu. Wow. So, os o'ch chi wedi gwylio stream ddoe, o'n I just, fi'n credu mae un o'r game mae mwyaf, ond os dwi'n yn y mood di sadwrn neu elle marathon stream arall lle allai ai drwy rester mewn un go. Wow, can you imagine? O, paid wneud hwnna I fi, byddai'n teimlo rubbish. O na, bydd hwnna'n cool. Dwi ddim yn gwybod os gallai wneud hwnna, achos mae rhaid I fi bod mewn mood cywir, a achos mae pob game retro gyda patrymau gwahanol, dwi ddim... Os ti'n fel master game retro, then yeah, dwi'n teimlo, go for it, ond... No. Mae fel bwyd yn dywe, os ti'n cael gormod mewn un go, ti'n gallu bod yn sick, ti'n gallu bod yn sal, Emrys. Ti'n neud marathon streams drwy'r amser, o gemau gwahanol. Meddwl am hwnna, meddwl am iechyd ti ydw I. So, yeah, meddwl amdano. Dwi ddim yn sprint, right? Irony.
o'n ei marathon stream a dweud bod e ddim yn sprint. Ond o cyd-destun y be ni'n siarad am. Dwi'n joio all you can eat in Chinatown yn Manceinion. Life mantra fi. Okay. Love it. So heno, oh yeah. Dyn ni'n neud Worms WMD hanner awr I 7. So os chi'n fan o Worms a just gwallgofrwydd rhwng fi, rhwng Emrys, Owain a fi, ni'n cael lot o hwyl. A ni wedi creu rhyw fath o cyngrair erbyn hyn. Di'n lot o hwyl. Wel, mae jyst yn neud yn fwy, ni'n strwythuro fe'n well nawr. A goni. So mae yna wastad, a mae yna system pwyntiau, a dwi'n nawr os ti di, you know, mae dal pwynt I chi dod yn ail. Yeah. Good laugh. Oh, don't. I got. Done. Yeah. A gobeithio wythnos nesa ni'n mynd I wneud fel video podcast style I o'r E3. Efe E3 yw e? Yay! Yeah. Damn! So... Sorry, os ti'n dechrau siarad, a wedyn fi'n canolbwyntio ar y gêm a fi ddim yn gorffen brawddegau sy'n probably am really rwystredig I pawb. Sorry, anyway. Ond beth o'n i'n mynd I ddweud oedd mae animeiddiad yn y gêm yma achos o'n nhw defnyddio nhw'r artistiaid greiddiol Disney. Right? Ti'n gweld, maen nhw'n lovely a cerddoriaeth yn oedd hwn fel un o'r landmark gemau y Mega Drive, gwerthu'r Mega Drive, a o'n nhw wedi defnyddio, oedd Nintendo yn meddwl, oh my god, mae rhaid ni cystadlu dy hwn, mae hwn mor poblogaidd. So defnyddio nhw, o'n nhw wedi mynd I Ray, sef cwmni yn Lloegr, I gael technoleg silicon, computer silicon, rhywbeth a dath Donkey Kong Country allan o. Sef fy hoff game 60. Fi ddim yn stopio siarad nhw'n fe. Probably gyrru Emrys ac Kira a pawb sy'n hen timers y stream yn nuts achos. It's like, hoffi game gwahanol, please. Ond ie. O ie. Fi wedi gwylio fel documentaries ar sut Splash Wave yn channel YouTube really da. Os nhw'n esbonio sut y gemau wedi cael eu creu. Lot o gwahanol boraeth. Ond mewn manylder, so roedd ni'n werth edrych ar diddordeb ydych chi yn fel tu ôl i'r llenni o datblygu gêm y fideo. Sut maen nhw'n mynd ati a... Dyfu, pan o'n i'n tyfu fyny, hwn oedd y tro cyntaf gwylio'r ffilm yma, oedd gwybod am fel
ffaith bod chi'n gallu copio VHS fel fideos, hen fideos. Ni ddim yn ymwybodol, ond wnaeth ffrind rhoi copi o'r ffilm yma. A ni mor... O'n i'n meddwl bod e'n amazing. Un o hoff. Mae hwn a Lion King fi'n credu dylai gilydd. Falle mae fwy o soft spot y fi am Lion King. Just... No. Y cerddoriaeth bach yn well yn Lion King. Ond... Damn. Bywyd fyny. Ideally, dwi ddim eisiau marw. Gweld y patrwm yma cyn. Oh. Right, mae yna bywyd rof... Oh, no! Oedd yr ongl y spikes yna jyst wedi dal fi allan. Oh yeah, no, definitely dal fi. Yeah, o'n i'n eitha... O'n i hanner a hanner, o'n i emrys i roi Lion King ar y rester retro, ond mae hwnna yn gêm. So, dwi'n eitha ffyddiog oedd Disney ddim eisiau unrhyw un i gorffen y gêm yna. Dyna faint mor anodd oedd e. Greulon o anodd. Diddle-in. Yn y faled o fi. Ah. Okay. So, yn y chat, hoff dim ffilm Disney. Cwestiwn mwy o annoy yn erioed. Damn. Un o'r... Dyna fwy o annoying i chi yn y chat. Beth yw eich hoff ffilm Disney? Probably Lion King in fi. A... Aladdin yn ail. So... Bod... Oh, a sec. Oh, Pocahontas. You know what, King Rhys? Pan o'n i'n 8, ges i parti penblwydd yn y tŷ, a oedd un o ffrindiau fi oedd e'n bachgen, oedd wedi prynu fi
pyjamas, right? Cofio nawr, Pocahontas ar y ffrant o'r fideo, mae jyst llun o ferch really prydferth o fel plentyn, chi ddim yn mynd i meddwl am hwnna. But anyway, a VHS, so fideo o fe a pyjamas Pocahontas. Oh my god. Falle, actually, fi'n mynd i newid meddwl, fi'n cytuno, Pocahontas. Fi'n gallu canu'r holl caneuon Pocahontas off by heart. Fi'n bendant newid meddwl. Lion King yn ail agos on Pocahontas all the way. You know. Fi'n credu mae dal dy fi'r VHS hwnna. Sgen i ddim y pyjamas, ond i ddim, achos ni ddim mor bothered, achos fel plentyn bach, ddim ffrindiau yn mynd i gweld chi mewn pyjamas. O ddim lot o sleepovers, come on, god damn it. Even wrong fan hyn. But there you go. I think. Bach o bach. Edrych ar weld ti'n ganu'r holl beth y stream. Ie, falle. Fi'n credu mae rhaid ni gorffen byddwn ni'n neud channel points thing. A gyfer hwnna, mae Owain fod dysgu fi i wneud y floss. Ond dyn ni ddim di wneud eto, ond bydd yn really drwg achos dylen ni wedi erbyn hyn. So falle dyna un challenge. Ond ddim nhw gyd. Oh man. Bwyd fan hyn, ie. Bywyd. Bwyd. Right. Boom. Boom. Oh! Savages. Dyna yw'r un o'r un nodweddiad fel iconic. Thing. The earth is not a dead. Ymarfer fe. Fi'n gwybod nhw. Just around the riverbank. Dwi'n teimlo mae Pocahontas yn un o'r rai fwyaf underrated Disney. Mae musical di dod a... Fi'n gwybod mae'n musical actually o Pocahontas, ond mae ddim yn cael yr un ffas a Rain Dive. Rhaid fi'n mynd i'n ôl diod. Oh man. Hey. Daro. Infodel. Oh, dyma'r un dwi'n cys. Blimmin'. Wow. Beth dwi ddim yn hoffi yw
Brachi. Amseru'r lava. So siŵr fod dyma yw'r pwynt lle o'n i ar practice ddoe a oedd lot fwy o fywydau 'da fi gallu ffurfio'r bit yma. Da, mae bywyd fan'na. Yes! Oh man, mor hapus gyda hwnna. Oh yeah. Edrych ymlaen. Oh god. Yeah. Oh, hwn. Yn yr un practice, o'n nhw'n actually dangos i ti. Ei fynd. O, nhw yn hwn. Ad? Oh my god, mae'r cwestiwn! Oh my god! Hwnna'n sick! Mae'r cwestiwn. Disgusting. Ddim yn doniol o gwbl. Yw'r things yn as chilies neu anything casty. O, nes i neud e? I swear nes i bwrw mewn i'r roc ar y diwedd. Wel, ys ti hwnna?
Oh. Carreg. Welys di hwnna? Lwcus. Oh yeah. Oh man. Do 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 do. Do do do. Do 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 do. Da da ba ba da ba. Oh, nice. Man. Wow. Wow. Da-da-da. Pocahontas. Beth am pawb arall? Beth yw hoff ffilm pawb arall? Pocahontas. Yn teimlo'n ddiweddar, mae Pixar di kind of cymryd thing o animation lot yn Wow, wow. Nw'n fi di pasio'r bit balloons yna, dwi'n credu byddai'n okay. A sy'n dal fi allan ar hyn o bryd. Okay. Yes, pasio'r balloons. Mechanic yna, flicio. O, fi eisiau mynd... Oh my god! Mulan! Ooh! Mae'n diddorol. Emrys? Fi'n gallu mynd i fyny neu be? Oh, wow. Mulan, ie, oedd hwnna'n un da. Yes, pwynt arbed arall. Oh yeah. Wow, wow. Wow, wow. Wow, wow, wow. Here.
O, rhaid fi aros i'r dwylo dod ar draws. Yna. Di, aros. Bwm, bach o ymynedd, y fe, sydd angen. O, fan'na. Bwm, bwm, bwm. O, bum. Dyna ni. Oh, come on! Referee. Dwi'n ni... O, falle dyna yw'r gwahaniaeth rhwng practice a normal. O'r dwylo na ddim yn newid maint. Rwy just yna. So, yeah. O, falch nes i neud y ddoe. Fi ddim yn mynd i bwyd e hwnna. Right. Boom. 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 Humor! Good. On un. Aros. Oh my gosh. Chwarae the gyntaf. Mae yna bob tro patrwm, dyna pam ni'n hoffi gemau retro. Y patrymau hyfryd. Rwystredig? Rwystredig. Dyna oedd.
Oh, ydw i'n gallu? A fi'n mynd lan, come on. Mae'n gadael fi'n mynd rownd. O ie, ie. Sgen i ddim digon o blimin arian anyway. I put a repeat. Yeah. I don't know, beth arall o'n nhw'n mynd i wneud? Oh yeah. Boom. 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 Oh, nice. Felly cyrraedd y pwynt net. Dyna'r her mawr. Pam? Beth? Pam mae ddim quite yn cyrraedd y pwynt? Awyr. Stopper. So mae hwnna i fyna yn teimlo'n neis, hawdd. Mae bron fel yr un arall ddim eisiau fi neud o. Oh, silly boy. O leia, mae 'da fi 10 nawr. Dangos. I need i rithro trwy hwn ar practice. Oh dear. Woo. Oh, dim ond un.
Okay, move window. Never be a friend at me. Bugger. Silly boy. That's cute. Ooh! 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 Håller med något. Hoho! Oh. Oh. Groovy and det. Liquid, come on. Oh my god. Cymraeg iawn. So, i marw, dig afal. Gobeithio mae 'da fi continue arall.
Parcel fan'na. Sorry ma' 'na parcel. Gen i ddim lot o hyn. Angen y bywyd yna. Yeah. Oh. Apa? Falle. Yn trick. Oh. Right. Ooh. Ooh, yes, please. You can continue on 5. Un arall yn byddai. Oh wow. Oh, ni eisiau hwnna. Ydw i'n bwrw fe? Ydw i? Oh my gosh! Na, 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 na. No! No! Right. Hwn wedi bod loads houses o people yn mynd. Oh!
Diolch. Let's go. Let's go. Diolch, Ciaran. Ail dan ysgrifio. Falle mae rhaid bwrw fe gyda'r bloody afal. Oh, man. 13 mis, mae hwnna'n amazing. Diolch. Eich cefnogau. Dond. Oh, sweet spotting, baby. Rhaid I fi cael y falau. Bloody hell. Ooh! Hwn jyst yn cael ages. Bugger off, fe? Just bugger off. Ar y falau. O, mae rhaid fi gorffen nhw gyd. Oh, annoying. Fi'n credu dyna fe nawr. Credu fe dyna fe. Uncharted territory fan hyn. Skim Far's Palace. Oh dear. My god, yr un cerddoriaeth a... Ooh. Actually... Yn silly dod lawr fan'na. Oh no. Yes. Falle mae'n rhaid I fi. Here. Oh, oh. My god. Shut up. What? Oh! Oh. Ah, no más bien. Oh no! Oh, mae 'da fi continue. Un arall dwi'n credu. Dyma'r un olaf. Heavy. Come on, can cael yn y bag. Diolch, Ciaran. Ooh. Ooh.
Oh yes. Ni ddim yn gwybod y ti'n gallu neud hwnna. Come on. Oh. Ooh. Yes. A dwi'n cael nawr, gallwn ni cael lot fwy o beth. Os would you surely boy? Neud e. Ddim yn cofio bit. Rhaid fi just neidio lawr. My god. Wait a sec, wait a sec. Oh, gallwn ni wedi cael bywyd arall fan'na. Oh. Ah, mae 'da fi hwn. Ooh. Implement. Payment. Oh. Oh. Hwnna'n werth mynd am. Yr off, efe? Oh, my God. Oh. It's fi fod ysgoiem. Neidio drosto fe. Oh, you... Dwi'n marw. Oh my god.
What? Right, dwi wir angen casglu gymaint o afalau sy'n bosib gyfer y bit olaf yma. Mae hwn yn solid. Gwybod taw super boss battle yw fe, ond come on, please. Bach o chwarae teg. Gwys. You know what? Fi ddim mor bell. Oh dear. Damn. Right. Damn. Beth os mwy? Dwi'n gallu pigo fyny fwy o falau o rwle. Just so mae bach o top-up dy fi. Fi'n gwybod beth fi. O, bydd yn werth gymaint o falau sy'n bosib. Dim hwnna. Hei pawb, beth dyma yw'r amser. Cicio pen ôl, gyffa. Straffu un afal fan'na. Ie fe.
Na, na, na. Oh my god. Oh. Oh. Okay. Yeah, diolch Kieran. Mae'r tri gwyneb yna yn sut. So, yeah, diolch am wylio heddiw. Byddai nôl I gorffen a lladd Jafar. Rhywbryd arall. Yeah. O'n I bron yna. Oedd hwnna ar normal. Wel, gobeithio bydd fi cael gwell look heno yn Worms yn erbyn Emrys ac Owain. So, os chi o gwmpas, heno 7:07, byddwn ni'n neud Worms WMD, byddai Owain a Emrys hyd chwarae. Diolch Yw'r draw yn fwy o hwyl, pryd hynny. Diolch pawb am wylio heddiw. Diolch Lay Wales, a diolch am tanysgrifio. King Rhys, diolch am dod draw, a Emrys, a diolch Kieran am tanysgrifio am 13 mis. Mae hwnna'n yn anhygoel. So diolch yn fawr I chi gyd, a unrhyw un arall sydd wedi bod mewn y mas yn lurcio neu beth bynnag. Diolch I chi. Iawn, pob hwyl, a yeah, ddim digon dda heddiw, ond really agos. Nes I ddysgu right ar y bit diwedd, chi'n gallu neidio os chi'n gyflym ar y bits top na, fel yr... yeah, gallu neidio fel y byrddau neu beth bynnag yw hwnna. So, dyna ni. Iawn, diolch pawb, pob hwyl, ta-ra.